Molweni bethuni ngalo December. Unganibuza banivelaphi. Kuko lo mbuzo ndifuna ukukhawuleza ngoDecember. Kuyashesha. Kho lo mbuzo nithanda ukusibuza wona. Ngelinye ixesha singanihoyi, siniyeke niwubuze, uyayiva. But ndiye ndifumanise into yoba no man, niyafuna uunderstandiswa because sometimes into singayithatha for granted kanti umuntu ubuza kuba ngokwenyaniso engaqondi. Laa mbuzo uthi, kutheni kuduru kangaka ukubethelela umzi okanye ukuqiniselwa umzi? Maybe it's a fair question because when you don't know what is involved. Ninixolele nge-English bethunana ngoDisemba, khuluma i-English ngoDisemba. Kwabantu ababhonasileyo ngoDisemba kuyakhumusha for uba sibethethe isiXhosa sasithetha ngoJanuwari. But ke silapha, kutheni kuduru ukuqinisa? Masiqale kule ndawo. Maybe you need to understand into yoba ukubethelela umzi, ikhaya, i-business whatsoever, it's one of the things apha ekunyangeni that looks easy because into eyenziwa ngokukhawuleza. Yebo, utshe uphume. And yet it is one of the hardest and probably most dangerous. Kukho abantu abayileyo emizini ababuya beyoqinisa beyobethelela. Omnye abhubhele pha, omnye uyolandwa ngeambulance, omnye abethwe si-stroke, ahambe ngecala ubomi obu bakhe. That's how serious it can get. It is dangerous. It's not for the faint-hearted. Utata wam wayeliqhwele mos, tatam took over from tata omkhulu wam. Itaskatamkhulu ukholekile. Umazizi, I remember I was very young. I was probably still in primary school, but sendibhadlile ndimamele xa kuncokolwa. Utata uzothathwa, sasithi malume ke kutatam. Umalume uzothathwa yifemeli yasemdantsane eqhalileyo usebenzisana nelikhaya. Basically laa mzi unyangwa apha ekhaya, uyaqonda. Eleke ngxaki banayo bayizisa apha ekhaya. So uzothathwa ke, yeva, aye ke kulo mzi ke uyosebenza. Ikhona le nto ibahluphayo. Nyani ke ufika kwakhe pha enze ke adume ngazo qha uthi xa eyibalisa kuba khona ithuba ixesha apha xa usowuqhelile, yabona unyanga ufumanisa into yoba unokuzithatha for granted izinto, yabo. I-safety yakho, ezinye izinto, ii-precautions oqhela ukuzenza uzi-overlooke, yabo, because uthi wafika kulaa mzi kwashuba engena nje. Wathi xa eqala usebenza kwavuleka idrowa, yabona iidrowa zekitchen, vuleka idrowa sana kuphuma amacephe, uyeva. Icephe lisuka edroweni liza kuwe and alizi kakuhle ke ngoku, ingathi liyatshukutshelwa. Ifolokwe fondini. Ndithi mna amatapile okanye iitapile whatever ndithenga uDisemba bethunana, isiXhosa sithethe kakuhle. Iitapile, amatapile namatswele ephuma kwi-vegetable rack, yeva, aza kuye ayatshukutshelwa into engabonwayo. Likhona ilizwe lithethayo, uza kunya kwendini mazizi. Umbuzo wakhe into yoba kuhiliwaphi lo sendazi nokuba ndingubani. It may sound funny njengoba ndiyithetha kuba ke ndingumntu othatha izinto like light, ukuzincokola, but it is not funny because kwacaca into yoba kuyoliwa. Yabona xa usiya emzini awuyazi into oyilindeleyo phaa kulaa mzi. Ewe uphuma sowupopole umzi ngendlela ke yakho ngokomoya, uyayiva, but uyakwazi ukuthi sendisho into yoba kushiyana oomama ukondla. Uyakwazi ufika emzini ithi kanti umoya wakho ubethe ecaleni okanye akhange ufike, uyeva. Ubethelwe wawufika kulaa mzi lukuthi uvale uqonda uba ikhona, izawuba khona ingxaki, yeva, kuzawujijiswana, uyayiva. Ndakhe ndakhapha utata igqirha lam
eyosebenza emzini. Ndikuxelela into yoba mna yaphuma into esingayaziyo esingayiboniyo ngemehlo, kodwa yophuka ifestire, ezini yaphuma ngefestire, ifestire ivaliwe, yophuka ifestire kwehla igazi. Ndibuza uba liphuma phi eli gazi because asiboni into thina ngemehlo lenyama. Zizinto esidibana nazo ke ezo. Undiva kakuhle phofu? Jonga, ndake ndayosebenza emzini. Kuphi na kuseNgqamakhwe uba ndiphazami, kodwa zezi dorophana zokuqala apha phesheya kwenciba. I think kwakuseNgqamakhwe. Yabo. Ndihamba nabahlekazi abayi-2. Hey, njengoba sibhizi nje, ndeva mani umbilinikazi. Ngela xesha ke I was really unhealthy mna self. You understand? I-weight yami was too much. Nje ndandirongo. You understand? Kwakunzima no walk like uba ndiye mall ndangehle emotweni ndandithuma umuntu because kuba nzima unyathela, kuba buhlungu inyawo. Hey, ndazibuza njengoba sibhizi nje into yoba andiziva kamandi, ndibile ndithe xhopho. Uyayiva? And ke ngoku ndiyaziva into endizivayo qha andikwazi ukoyikisa abantwana ndihamba nabo. Kufuneka andikwazi ukoyikisa abantu baloo mzi bathembe mna bajonge kum, but iyatsho into indithuma into yoba phuma apha, uzofuna ntoni apha. And you tell me into yoba uzawuthi ke ngoku xa ndisithi kuwe ndibiza imali ethile for ubethelela. You understand? Bubomi bam. Ndizosindisa nina entweni, but nam I'm putting my own life at risk. Number 2, nam njengamntu onyanga nina, nam funeka ndineyam inyangi. Kwenzela into yoba ndawubethwa zezi zinto zasemakwenu, ndibe nomntu already nanini na ukuba makandihlanganisele. Uyayiva? Inyangi nenyangi yayo. And akandibizi 2 cent mna kuqala. Uyayiva ke ngoku? Iphinde number 3 ke ngoku, intellectual property. Lulwazi lwasekhaya bethuna. Eyoba ndiyazi into yoba kudityaniswa amafutha okulwa. Uyayiva? Iintonga zokulwa, amakhuba lokulwa adityaniswa kanjani. Lulwazi lwasekhaya, itasi yasekhaya. Utata omkhulu wawuwela imilambo eyolanda olu lwazi, eyolanda le tasi. Usuka komhlaba uyalingana, usuka koGiyani. Khawundixelele inyangi ngaloo maxesha ngee-1950s eyayihamba koomaGiyani. That's how brave he was and determined he was ukufunda umthi. For into yoba i-legacy yakhe ingapheli and generations othina ke ngoku. You understand? Bangazuhlupheka basokole njengaye. Now you tell me into yokuba utamkhulu sesisebenze kangaka securing a legacy for us. Mna ke ufuna ndibiza 2 rand xa ndizobethelela kokwenu. Hayi nibethunani, cut us some slack. Because ezimali xa zibizwa ngamaswazi nabantu baseMozambique aniqhwanyazi, uyikhupha ibaleka. Transfera ngoko nangoko. Yey, but makuthiwe ngumXhosa wakuni iza nzima ngamahintsi. Uyeva? Nifuna installments. Yo! Bethuna nabhatalani. Kona umzi uyaqiniswa. And ke ukaqiniswa indonga kuphela. That's another thing. Kuqiniswa indonga nomuntu ohlala phakathi kuzo. Nani ninabantu balomzi. Uyayiva ke? You tell me into yoba mna mandiprotect wena, mna ndishiyeke ndisithini ke ngoku. Bethu amagwini nangamso.